Okasha, yɛn chɛmi ka a baŋ ni m bi yɛn saɣi ka a yo m bia maa daa sadaachi. A nya a paɣa maa, ti yɛlimi yaa yim o yɛla ni. Ti na ʒi n-nya ka bɛ yo paɣa daa sadaachi, ka di ti lan ʒiya ni a yo a sadaachi. Mani n-yɛli. Ka mani su bia maa bee o ma n-su o? N kamina ni n ti yɛla m bia maa daa sadaachi maa, dindee yi bi yo, nyin ti o tia ka zaŋ a shɛbi. Get out of my house! Kpakpuli tɔbu dali, ma ŋun ka o yɛlli nyari o yɛlli. Zahim ni daa mahi saha shɛli la, doo daa bi daŋ baŋ pɔro, ka zahim ti kuui naa ka o naai baŋ yɛlimaŋli. Pɔi ka a yuli ʒiɛm yɛlli ka yɛli ni di pa shɛli, nyin baŋmi ni shii ku pɔrimi ti wɔbigu ka nya n doo maa. Yɛlli ŋɔ pirigu daa ŋmanila asahi. Yurilim daa ti chɛ ka doo saɣi ti o paɣa ni o diɛm bimmara. Yɛlimaŋli yɛra, a ni hamma. Yaa mira, ka a ti niŋ bo pahi pahi o zuɣu. Bɔhimma ka n yɛra, di yi nyɛ gbuna yaa, man ni nyɛ ŋun gar o gbuna n-ti a ka a gu. A zaa ni gbuna ni ku galisi di nyaɣisimi. Zuŋɔ mi na ti niŋ shiiji. Okasha n-nyɛ man ni bɔri do so ŋɔ. Ŋun ka man bɔri ni o leegi n yidana. N tiɛha ti mi dee ti sunsuun ŋɔ ka a be doo, to amaa labira yi ti ku nya a ŋun ŋɔ nɛma maa ka a be. A bɔbi nɛma ŋɔ maa pam, di ko nya a nɛma, a ka nɛma. Din daa chɛ ka o leei loori kɔba m-bala, ka bɛ dii mal o bilinda. Zuŋɔ bɛ ʒimi ni asaraachi shɛli o ni daa yo la luya ni shee ka bɛ labi neegi asaraachi maa ka o labi yo, ka di ti ŋmani bo. Laɣ pala maa di yaɣiya biɛhigu puuni. Chɛ asaraachi maa labi yo. M mi ni yɛli shɛm maa ka a yi ku saɣi yaa, ka a zaŋ m bia ti ma ka ti doli kuli. Pumpɔŋɔ asaraachinim pa yina pam. So teema ni ma daa bola na ti yɛli ni a ni daa yo shɛli maa ni di expire ni a lahi labi mi renew li. A yi mali da Naawuni zuɣu ni filipa. A yi filipu ni flɔpu. Ka flɔpu ka filipu. Ka flɔpu ka filipu. Ka flɔpu ka filipu ka flɔpu ka filipu. Baby di garigi Adaasa daachi ka ya yo Ŋun tindi muna ŋun bi libi Adaasa daachi ka ya yo Yɛlima lambi lam ni bi mali mi shili Adaasa daachi ka ya yo Man ni nyaŋ o maa m breaking chiigi Adaasa daachi ka ya yo A ba yuli ma zaŋ o Paɣa n ka ni to compare ya A viɛlli ni ŋma yɛma Di pa kani ŋun viɛli Bɔhindi paaga yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be labzɔri sitɔɣu din ba daansi ni alahiʒiabila chairman yiŋ la, Asaraachi 1 and 2.